Продукти харчування. Корейська мова. 식품. 한국어. Малина. 산딸기. Вечеря. 저녁 식사. Ананас. Пайнэппл. Фисташка. Пистачио. Груша. Бенамусок. Ячмень. Бори. Айва. Мексы. Мигдаль. Амунды. Гарбуз. Хубак. Бамия естівна. Окра. Квасоля. Каннанкунг. Горох. Вандукунг. Перец. Хучу. Бисквіт. Бисквіт. Брокколі. Брокколі. Пшениця. І. Горіх. Худу. Полуниця. Тайки. Кабачки. Соянг хобак. Помідори. Томато. Морозиво. Айскрім. Шовковиця. Читен чокжасек. Хліб. Банг. Яблук. Сагва. Артишок. Артишок. Слива. Саду. М'ясо. Гогі. Квасоля. Турю. Ліщинові горіхи. Кеам. Арахіс. Танкунг. Грейпфрут. Грейпфрут. Гамбургер. Хамбургер. Морква. Дангын. Кокос. Коконат. Финик естивный. Дечуяжа. Шпинат. Сигымчи. Инжир. Муаква. Сніданок. Ачимбап. Цветна капуста. Коліфлауэр. Кавун. Субак. Дыня. Мелон. Абрикос. Сальгу. Торт. Кейк. Селера. Селлери. Каштан. Памнаму. Кетчуп. Кетчуп. Вишневий.
체리. 키위. 키위. 카푸스타. 양배추. 레몬. 레몬. 만다린. 만다린 오렌지. 망고. 망고. 그리비. 버섯. 샐러드 씨니. 상추. 페트루슈카. 파슬리. 프룩트. 과일. 솔로드카 쿠쿠루즈자. 단 옥수수. 바난. 바나나. 그라나트. 석류. 오비드. 점심. 보략. 사탕무. картопля. 감자들. баклажан. 가지. сыр. 치즈. порей. 부추. пицца. 피자. апельсин. 오렌지. салат. 샐러드. огирок. 우이. часник городний. 마늘. овочевий. 채소. цибуля. 양파. репа. 순무. персик. 복숭아. вершкове масло. 버터. редька. 무. кухонна сіль. 소금. виноград. 포도. мушмула. 비파나무. батат. 고구마. їжа. 음식. 예이체. 계란. 임비르. 생강. 마슬리나. 올리브. оливкова олія. 올리브유. червона сочевиця. 빨간 렌즈 콩. зелена сочевиця. 녹색 렌즈 콩. макарони. 마카로니. шоколад. 초콜릿. сыр чеддер. 체다 치즈. майонез. 마요네즈. цукерка. 사탕. м'ята. 민트. рис. 쌀. какао. 코코아. нут.
병아리 콩. Jam. Jam. Avocado. Авокадо. Не забудьте підписатися на наш канал. 우리 채널을 구독하는 것을 잊지 마세요.